Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Паддзахадон арӕнгом кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕйы дӕр фӕзынд коронавирусӕй рынчынтӕ. Вирусӕй хи бахъахъхъӕнын куыд хъӕуы, уый фӕдыл у нӕ репортаж. Сӕнуадзӕн ирон сӕн хъусын кӕны, бынӕттон фермертӕй сӕнӕфсир исын кӕй райдыдта. Паддзахадон университеты студенттӕ хайад райстой бӕрӕгбонон кърусы. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты республикӕйы расидыныл 30 азы сӕххӕсты цытӕн. Уӕрӕсеимӕ паддзахадон арӕн кӕй байгом ӕмӕ карантинон мадзӕлттӕ ист кӕй ӕрцыдысты, уый фӕстиуӕгӕн тӕссаг у ӕмӕ республикӕйы февзӕрдӕр уа эпидемиологон уавӕр. Знон бӕрӕггонд ӕрцыд фыццаг рынчын дӕр. Ацы вирусӕй хи бахъахъхъӕнын куыд хъӕуы, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Уӕрӕсейы Федерациимӕ паддзахадон арӕнгом кӕй ӕрцыд ӕмӕ карантинон мадзӕлттӕ кӕй систой, уый фӕстиуӕгӕн тӕссаг у республикӕйы территорийыл коронавирусы инфекци апарахат уа, уымӕй. Паддзахадон арӕн байгом кӕныны фӕстӕ ныридӕгӕн рабӕрӕг фыццаг рынчын. Нӕлгоймаг ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ ис республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады. Уавӕр хынцгӕйӕ фӕивта инфекци рабӕрӕг кӕныны фӕдыл басгӕрстыты хуыз. Кӕд раздӕр тесттӕ арӕзт цыдысты карантины бадӕг адӕймӕгтӕн, уӕд ныр та сгӕрст цӕуынц, вирусы ӕнгӕс симптомтимӕ дохтыртӕм чи бахауы, уыдон се ппӕт дӕр. Карз респираторон вирусон низты симптомтӕ кӕмӕн фӕзыны, уыцы адӕймӕгтӕн дохтыртӕ уынаффӕ кӕнынц, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады домӕнтӕ. В первую очередь нужно воздержаться от дальних поездок. Необходимо исключить или уменьшить общение в массовых, при массовых скоплениях людей, соблюдать социальную дистанцию в 1,5 метра. Конечно, вы должны соблюдать масочный режим однозначно. Если вы болеете, у вас есть симптомы острого респираторного заболевания, обязательное ношение маски. Вирусон симптомтӕ вӕййынц афтӕ, фыццаг рады дӕр схизы тӕвд, адӕймаг ихӕнрыст фӕкӕны, зынтӕй фӕулӕфы, фындзы дон фӕцӕуы. Ахӕм ситуацийы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хӕдзары бадын ӕмӕ фадыгон дохтырмӕ бадзурын. Вы стараетесь не выходить на улицу, вы остаетесь дома, вызываете своего врача на дом. У нас есть телефоны регистратуры поликлиники, это 45 26 07 по телефону, по которому вы можете вызвать своего участкового врача. Если вы не знаете номер своего участкового врача, вы можете позвонить по этому номеру, вам предоставят все номера. Есть у нас телефон 810 30 97. Это номер телефона врача, который будет консультировать больных постоянно при любом обращении. Уавӕр хынцгӕйӕ амбулаторон поликлиникон центр фӕивта йӕ архайды хуыз. Ӕввахс рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзысты дохтырты цалдӕр бригадӕйы. Уыдон цӕудзысты хӕдзӕрттӕм ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд COVID-19 рабӕрӕг кӕныны нысанӕн пациенттӕн тесттӕ араздзысты хӕдзарон уавӕрты. Одна бригада будет работать в амбулаторно-поликлиническом центре на приеме, другая бригада будет принимать таких больных, которые нуждаются в обследованиях, в назначениях определенных. Третья бригада будет сидеть на телефоне и консультировать по телефону. И четвертая бригада выезжать на дом и все манипуляции проводить дома, в том числе и тестирование. Если врач приехал на прием, на вызов это, к этому пациенту, и он считает нужным, что ему нужно провести тестирование и дополнительное обследование, естественно, это все может производиться на дому. Ӕдасдзинады домӕнтӕ фыццаг рады дӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы ацӕргӕ адӕймӕгтӕн ӕмӕ уӕззау низтӕй чи тыхсы, уыдонӕн. Ацы категориты адӕймӕгтӕ хауынц тӕссагдзинады къордмӕ. Даже те больные, которые вот не чувствуют именно инфекционного, инфекционных симптомов, а хронические больные, те больные, которые состоят у нас на диспансерном учете, они также должны ограничить свой выход из дома. Если у них есть какие-то вопросы к врачу, лучше позвонить. Врач приедет, осмотрит и дальше придерживаться рекомендаций этого врача. Дохтыртӕ фӕдзӕхсынц, нӕй гӕнӕн хӕдзары хос кӕнынӕн, симптомтӕ фӕхатгӕйӕ ӕвӕстиатӕй хъӕуы дохтыртӕм бахатын. Уыдон цӕмӕй оперативон ӕгъдауӕй хӕццӕ кӕной, уый тыххӕй амбулаторон поликлиникон центрмӕ бадзурӕн ис сӕрмагонд номыртӕм гӕсгӕ, кӕцытӕ уынут экраныл. Тедеты Роза Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Репортаж цӕттӕ куы цыд, уӕд ма республикӕйы разынд ноджы дыууӕ рынчыны. Мах нӕ хъус дардзыстӕм уавӕрмӕ ӕмӕ уын хъусын кӕндзыстӕм нӕ информацион рауагъдты. Республикӕйы хӕлцадон продуктты ӕргътӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый цӕстуынгӕ хъуыддаг у. Нӕ исӕн къорд азылд цалдӕр базарадон объектыл ӕмӕ ма бахатыд экономикон райрӕзты министрадмӕ дӕр. Уым куыд банысан кодтой, афтӕмӕй прокуратурӕйы кусджытимӕ ӕрвылкъуыри дӕр мониторинг аразынц ӕргътӕн. Республикӕйы фӕзынаргъдӕр сты фыццаградон продукттӕ. Мах абарстам дуканиты цалдӕр хуызы продуктты ӕргътӕ. Фыццаграды хъӕуӕг продукттӕ гречкӕ, макаронтӕ, сӕкӕры ӕргътӕ ӕппӕт базарадон объектты дӕр сты ӕмхуызон. Иумиаг сисгӕ уыдон фӕзынаргъдӕр сты дыууын сомы. Сӕ ӕргътӕ фӕфылдӕр сты фыдызгъӕл ӕмӕ ӕхсыры иуӕй-иу хуызы продукттӕн дӕр, фӕлӕ амалиуӕггӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕ нӕ фӕзынаргъдӕр сты. Иуӕй-иу базайрӕгты ӕргътӕ фӕфылдӕр сты, сӕйраджыдӕр фӕфылдӕр сты ӕхсыры ӕмӕ фыдызгъӕлы продукттӕ, афтӕ ма крупатӕн, зӕгъӕм, кӕд раздӕр гречкӕ уыди 60 сомы, уӕдӕй абон та уӕй кӕнынц 70 соммӕ. Амалиуӕггӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ зынаргъдӕр кӕны цы аргъӕй сӕ балхӕнынц, уый, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн продуктты ӕргътӕ дӕр фӕзынаргъдӕр вӕййынц. Незначительное повышение цен у нас тоже наблюдается. Не скажу, что это наша прихоть, прихоть магазина. Цены повышаются у нас закупочные. Наблюдается это в основном с молочными продуктами. Скажу за крупы тоже. Допустим, гречка, все знают, насколько она поднялась. Ну а так в целом все другие продукты, ну, нормально. Республикӕйы цӕрджытӕ ныридӕгӕн дӕр фӕхатыдтой, ӕргътӕ кӕй фӕзынаргъдӕр сты, уый. Уыимӕ иумӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, фӕзынаргъдӕр сты, иууыл тынгдӕр чи хъӕуы, уыцы продукттӕ. Вы заметили повышение цен на товар? Конечно, исходя из последних событий, которые происходят в нашей республике, цены, конечно, определенно повысились на все виды товаров, включая продукты питания. Я вот заметила, что на молочную продукцию действительно цены повысились. Фӕзынаргъдӕр сты иуӕй-иу хуыз медикаменттӕ дӕр. Горӕты афтектӕй сӕ иуы провизоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг хатт цы хостӕ райстой, уыдон уадиссаг нал фӕзынаргъдӕр сты. Нӕласӕм мах нӕхӕдӕг, хъуамӕ нӕласа чидӕр. Ӕмӕ нӕма фӕндагыл сты хостӕ, раст амушкайы фарста сты мӕ хостӕ саргъ куыд уыджени, уый нӕма нӕ зонӕм. Уый размӕ кӕй растам, уыдон дын ӕфсӕргътыл фӕстӕмӕ сты. Экономикӕйы министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ кусджытӕ прокуратурӕйы кусджытимӕ иумӕ сӕ хъус дарынц ӕргътӕм. Ацы аз марты мӕйӕ, ома карантинон мадзӕлттӕ баконд куы ӕрцыдысты, уӕдӕй фӕстӕмӕ фыццаг рады хъӕуӕг базайрӕгты ӕргътӕ ацы мӕйы онг астӕуккаг нымадӕй фӕзынаргъдӕр сты 70%. С начала карантина где-то цены в среднем поднялись на 17%. Но цены они меняются, это в зависимости от сезона. Это касается овощей и фруктов. В основном подорожали крупы. Согласно последнему мониторингу, у нас поднялись цены это на продовольственные товары. Мы спрашивали в магазинах, с чего это. Говорят, что на местах, то есть уже закупочные цены поднимаются. Ӕргътӕ кӕй хизынц, ууыл ма ндавы Уӕрӕсеимӕ паддзахадон арӕныл базайрӕгтӕ афоныл кӕй нӕ рауадзынц, уый дӕр. Вся продукция подлежит обязательной декларации и на Зарамакской таможне, поэтому, ну, случаются и перебои с поставками, не доходят вовремя, скажем так, до магазинов. И плюс это также и еще на наценку тоже продукции действует. Кусӕгон къорд дарддӕр дӕр йӕ хъус дардзӕн республикӕйы ӕргъты уавӕрмӕ. Ӕппынӕдзухӕй рейдтӕ уагъд цӕудзысты базарадон объектты. Фыццаграды продукттӕ ӕмӕ медикаментты ӕргътӕ ӕнӕбындуронӕй чи хизын кӕна, уыцы амалиуӕггӕнджытӕ цӕудзысты иваргонд. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Сӕнуадзӕн «Ирон сӕн» сӕнӕфсир исы бынӕттон фермертӕй. Куыстуаты рауадзгӕ продукци уӕй кӕнынц куыд бынаты, афтӕ ласынц республикӕйӕн ӕддӕмӕ дӕр. Сӕнуадзӕны компани дарддӕр дӕр хъавы йӕ рауадзгӕ продукцийы гуырахст фӕфылдӕр кӕнын. Сӕнуадзӕн «Ирон сӕн» та фӕззӕджы райдыдта сӕнӕфсир исын. Куыстуатмӕ сӕнӕфсир истой ацӕугӕ азы дӕр. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы бирӕтӕ кӕнынц сӕнӕфсиры куыст ӕмӕ сын пайда чи фӕуыдзӕн, уыцы хъуыддаг кӕнын райдыдтой сентябры мӕйӕ. Сӕнуадзӕн заводы генералон директор Цӕпойты Алексей куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕнуадзыны стандарттӕм гӕсгӕ исынц ӕрмӕстдӕр ӕртӕ хуызы сӕнӕфсир. В этом году винодельня «Ронсан» будет принимать виноград от населения. Сорта, которые будем принимать, это ламиаури, чинури и тавквери. Минимальная партия от 300 килограмм. Цена будет складываться из качества винограда и содержания сахара после анализов, проведенных в лаборатории. Куыстуаты рауагъдадон хъомыс фадат дӕтты ӕрвылмӕй дӕр 600 000 гарзы сӕн рауадзынӕн. Рауадзгӕ продукцийы фылдӕр хай ласт ӕрцӕуы республикӕйӕн ӕддӕмӕ, фӕлӕ компани йӕ продукци фӕуӕй кӕны бынаты дӕр. Горӕты егъау дуканиты тӕрхджытыл фенӕн ис сӕнтӕ, кӕцытӕ бӕрӕг хицӕн кӕнынц рӕсугъд дизайнӕй. Компанийы архайынц сӕн уадзыны рагон традицитӕ бахъахъхъӕныныл ӕмӕ сӕ продукци гъӕдджынӕй уадзыныл. Виноград будет приниматься на заводе. Желающие сдать его должны его привезти на завод, и на заводе будет производиться приемка. Компанийӕн йӕхицӕн дӕттӕ ис Присы хъӕуы сӕнӕфсир ӕрзайын кӕнынӕн ацы бынат нымад цӕуы иууыл хуыздӕрыл, уымӕн ӕмӕ иуӕй горӕтмӕ у ӕввахс, иннӕмӕй та йӕм ӕппынӕдзухӕй кӕсы хур ӕмӕ ацы хъуыддаг та у ахсджиаг. Проект ӕххӕст цӕуы уӕрӕсейаг инвесторы хардзӕй, ныры онг уал бахардз кодтой 90 милуан сомы. Фӕлӕ сӕ фӕндтӕ ӕххӕстгӕнгӕ, компани ныфс ӕвӕры инвестициты гуырахст дзӕвгар кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, уымӕй. Плитиана Кукойты Александр, информацион рауагъдабон. Дзауы районы цалцӕг цӕуы Къусджыты хъӕумӕ фӕндаг. Куыстытӕ фӕуыдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Районы къухдариуӕгад куыд банысан кодта, афтӕмӕй дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн ацы фӕдыздӕхӕны. Дарддӕр дӕр Дзауы районы хӕххон хъӕутӕм цалцӕггонд цӕуынц фӕндӕгтӕ. Ныртӕккӕ коммуналон службӕтӕ кусынц, кусджыты хъӕмӕ цы фӕндаг цӕуы, ууыл. Фӕндаг бирӕ азты дӕргъы арӕзт нӕ уыд ӕмӕ ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ, фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы фӕндаг капиталонӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕмӕ уый бирӕбӕрцӕй фӕхуыздӕр кӕндзӕн цӕрджыты уавӕртӕ дӕр. Къусджыты хъӕуы цӕрджытӕ бахатыр сты Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андреймӕ, цӕмӕй сӕ фӕндаг хӕрзарӕзт ӕрцӕуа. Цалдӕр азы зындзинӕдтӕ ӕвзарынц фӕндаджы мӕгуырау уавӕры тыххӕй. Районы центрӕй хъӕумӕ фӕндагыл цӕуын хъуыд дзӕвгар рӕстӕг, фӕндаг-иу дон фӕласта къӕвдабонты. Бирӕты бахъуыд сӕ райгуырӕн уӕзӕг ныууадзын ӕмӕ хуыздӕр цардагур ӕндӕр бынатмӕ фӕцӕуын. Хъӕуы ма цӕры фондз бинонтӕ. Районы администрацийы къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй хӕххон хъӕуты цӕрджытӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы та фӕндаг у иуыл сӕйрагдӕр. Планируем завершить в ближайшие 2-3 дня. Погодные условия позволяют, и работа шла без выходных. Дорога была узкая, и по ней невозможно было пройти не то что летом, но и зимой. Дорогу мы расширили, чтобы две машины беспрепятственно могли проехать. Фӕндаджы дӕргъ у 4 километры фадыг у вазыгджын ӕмӕ стыр куыст бакӕнын бахъуыд дуртӕ асыгъдӕг кӕныныл. Фӕндӕгты мӕгуырау уавӕры фӕдыл проблемӕйыл ӕмбӕлынц Дзауы районӕн дӕр хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Фӕлӕ районы администрацийы цур цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад архайы, цӕмӕй алы хъӕумӕ дӕр фӕндаг хӕрзарӕзт ӕрцӕуа. Во время встречи с населением, который проводил глава администрации Дзауского района Андрей Джоев, он отметил, что приоритетные направления села, где дороги были в наиболее худшем состоянии. После завершения работ на автодороге село Кушета сотрудники приступят к ремонту дорог село Мугут Дзауского района. Азы райдианӕй фӕстӕмӕ Дзауы районы администрацийы цур цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарадӕн бантыст цалдӕр километры фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Республикӕ расидтыл 30 азы цы хӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон къурс, хайад сӕ райстой паддзахадон университеты студенттӕ. Ерысты уӕлахиздзау чи ссис, уый фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ алыгъдысты массон кърус. Спортивон мадзалы нысан уыд республикӕйы расидтыл 30 азы цы хӕсты цытӕн. Паддзахадон университеты факультетты фыццаг ӕмӕ дыккаг курсонтӕ ӕдӕппӕтӕй 200-йы бӕрцӕй алыгъдысты километрӕй чысыл фылдӕр дӕрддзӕг. Рог атлетикон кърус бацӕттӕ кодтой физикон хъомылад, физикон хъомылады методикӕ ӕмӕ теорийы кафедрӕтӕ. Цель данного кросса – это пропаганда здорового образа жизни и пропаганда физической культуры, польза физической культуры и, естественно, радость от того, что наши студенты учатся в ЕОГУ и от того, что у нас есть независимая республика. Я надеюсь, что студенты покажут свою любовь к физической культуре и хороший результат. Настроение хорошее у всех, погода нам благоприятствует и в добрый путь. Студенттӕ лыгъдысты дыууӕ этапӕй. Фыццаг этапы хайад райстой чызджытӕ, дыккаджы та лӕппутӕ. Призтӕ самал кодта паддзахадон университеты студентты профцӕдис. Спортивон мадзалы хайадисджытӕ ӕдасдзинады тыххӕй ӕхгӕд ӕрцыдысты горӕты цалдӕр уынджы. Уынгты фӕзилӕнты лӕууыдысты радгӕс фӕндагон службӕйы ӕмӕ паддзахадон университеты медицинон хайады кусджытӕ. Чызджыты хсӕн уӕлахиздзау ссис психологийы факультеты фыццаг курсы студенткӕ Гӕбӕраты Мария. Много-много грамот завоевала. Молодец. Дыккаг ссис райдиан ахуырады педагогикӕ ӕмӕ методикӕйы факультеты студенткӕ Джигулаты Алана. Ӕртыккаг та сӕудӕджерад ӕмӕ ӕмбӕстагон арӕзтады факультеты фыццаг курсы студенткӕ Тататы Софья. Чызджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон сӕ чысылӕй фӕстӕмӕ архайынц спортӕй ӕмӕ хайад фӕисынц ерысты. Фыццаг хатт хайадисын ахӕм къроссы мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, тыхсгӕ дӕр кодтон цъус, фӕлӕ ӕхсӕз азы заниматься кӕны легкий атлетикӕ ӕмӕ мын ничего уыдис лижын. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, мӕ мӕ фӕнды иннӕ аз дӕр хайад райсон мӕ фыццаг бынат бацахсын. У меня была цель занять первое место, но получилось третье. Главное поставить цель, достичь ее, но не в этот раз. Мне очень понравился сегодняшний забег. Хоть я и заняла третье место, этому очень довольна, но в следующем году я постараюсь занять первое. Лӕппуты хсӕн ӕртыккаг бынат бацахста сӕудӕджерад ӕмӕ ӕмбӕстагон арӕзтады факультеты фыццаг курсы студент Къӕбысты Сослан, дыккаг ссис актерон дӕсныйады факультеты фыццаг курсы студент Зассеты Вадим, уӕлахиздзау та ссис юриспруденцийы факультеты фыццӕгӕм курсы студент Мӕргъиты Арсен. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй ӕмӕ грамотатӕй. Первый раз участвую в таких соревнованиях, и мне все это очень понравилось. Все хорошо организовано. Каждый день, ну, тренируюсь усердно. В большей части самостоятельно тренируюсь и держу себя в хорошей форме. Массон кросс уагъд ӕрцыд ӕртыккаг хатт. Йӕ организатортӕ фӕнд кӕнынц рог атлетикӕйы спортивон мадзал традицион скӕнын ӕмӕ йӕ хайадисджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты барамындмӕ гӕсгӕ грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕйы генералон менеджер ӕмӕ хистӕр тренер Куымӕридтаты Вадимӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы физикон хъомылады сгуыхт кусӕджы кадджын ном. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Куымӕридтаты Вадим йе спортивон карьерӕ кӕй райдыдта Цхинвалы тренер Джиоты Руфины къухдариуӕгадӕй. Вадим бирӕ хайвӕрд бахаста Уӕрӕсе ӕмбырдгонд командӕйы грекъаг хъӕбысӕйхӕстӕй. Ӕртӕ олимпион хъӕзтыты цикъӕлы уыдис ӕмӕ схъомыл кодта авд олимпион хъӕзты чемпион ӕмӕ се хсӕн сты нӕ ӕмзӕххӕнттӕ Бӕройты Хасан ӕмӕ Хуыгаты Алла. Ирон лӕг кӕфӕнды куы мӕнӕ зӕххы къорийыл, мӕ фӕнды нывгӕнӕгад, фӕнды кафӕгад, фӕнды ахуырлӕгад, фӕнды спортсменад, махӕн вӕм байдайд тынг ӕхцон кӕфӕнды. 2002 фыццӕгӕм азы Токиойы Евгений Олимпион хъӕзтытӕ мӕ командӕ ирын дӕр исӕттӕ кӕны. Мӕн ноджыдӕр гъӕлмӕм кӕсӕм йе сгуыхтдзинӕдтӕм. Мӕскуыйы областы горӕт Виднойы уагъд ӕрцыд дунейы дыууӕ хатты чемпионкӕ Зоя Рудновая номарӕн турнир стъолы теннисӕй. Ерысты хайад райста Хуссар Ирыстойнаг ӕвзонг теннисисткӕ Плиты Алана. Алана кӕд турниры иуыл ӕвзонгдӕр хайадисӕг уыд, уӕддӕр ын бантыст бронзӕйон призер суӕвын. Ӕвзарӕн къорды тренер Остъаты Лидияйы хъомылгӕнинагӕн бантыст дыккаг бынат бацахсын. Турниры финалон хайы фарастаздзыд спортсменкӕ рамбылдта Мӕскуыйы, Мӕскуыйы областы ӕмӕ Калугӕйы минӕвӕртты 3-0, 3-1 ӕмӕ 3-2 хыгъдӕй. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр фӕхӕрд дыууӕ ӕртӕйы хыгъдӕй турниры уӕлахиздзау воронежаг Олеся Усовайӕн, кӕцы Аланайӕ хистӕр у дыууӕ азы. Алана ӕрмӕст бронзӕ майданӕй хорзӕхджын не рцыд, фӕлӕ ма нымад ӕрцыд турниры иууыл перспективондӕр спортсмен. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.